bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Biyernes, First Friday. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Department of Health Bicol padagos ang pag-inganyar asin pag-inguwa na madagdagan ang 92.84% target population na mabakunan kontra sa COVID-19. Special Rescue Force kan Bureau of Fire Protection Bicol hinagad sa publiko na gamiton asin sunodon ang pedestrian lane madiklom na lugar likayan sa pagbalyo sa mga tinampo. Sa lado nasyonal, proklamasyon kan 92 na mga nanggarana sa barangay asin sanggunian kabataan election ipig Oktaba dalan sa indang nakapendyenteng kaso. Numero kan mga influenza-like illness sa bilog na nasyon, lalo pang nag-itaas ka nakaaging bulan. Mga pasahero sa mga pantalan, uminabot ni sobra sa 100,000 katawo. Sa ibang nasyon, 43 na Chinese warplanes, asin 7 naval assets, asin vessel, nasirip kan Taiwan sa sendang sakop na teritoryo. Sa laro ng Karawat, Pacman, Mayweather rematch posibleng mangyari sa masunod na bulan. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sarong nangganang kandidato sa barangay asin sanggunian kabataan election sa Sorsogon an inisyuan kan Commission on Election nin order of suspension. Sigon kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, tulong mga nanggaranang kandidato sa eleksyon sa Kabicolan ang sinuspindir ang proklamasyon. Ando kay ni iyo ang mga kandidato hali sa Masbate asin Camarines Norte. Alagad sinabi niya na para mentras man sana ang suspension dahil pendyente pa ang mga kaso asin sa oras na ini madismiss makakatukaw ang tulong kandidato sa posisyon. Idinuga pa ni Valesa na para mentras na masakat ang top-notcher kagawad bilang acting punong barangay kung tutugutan ini kan Department of Interior and Local Government. Ang baretang ini hatod sa Indocan, EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Padagos ngunyan ang pag-inguwa kan Department of Health Regional Office na madagdagan pa ang 92.84% kan target population sa Kabicolan na mabakunan kontra sa COVID-19. Sa datos kan DOH, nasa 69.04% pa sana kan target na mga senior citizens ang natatawan ng proteksyon sa nakakagada na helang mantang sobra sa 3 milyones naman ang fully vaccinated na, mientras na sobra sa 676,000 pa sana ang nagpapabakuna ng booster shot. Sa ngunyan, makusog ang koordinasyon kan DOH sa mga gobyerno lokal para man sa pagpapakusog kan vaccination activities sa iba-ibang parte kan riyon. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Naglalaom si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na mapupunan na sa mga masunod na taon ang mga major infrastructure sa Kabicolan. Kasabi digdi ang Bicol Expressway, pabalik kan train system as in cruise ship terminal na dakulan magiging ambag sa pag-uswag kan Kabicolan as in national connectivity. Sa ngunyan, sinabi kan kongresista na nasa proseso ng gobyerno sa pagbakalin mga propiedades tanganing masiguro ang right of way mantag popuna naman ang sarong pribadong kompanya ang konstruksyon. Ipinalawanag ni Ko, in kaso magibo ang Bicol Expressway, mababawasan ang biyahe pasiring sa Kabicolan nin 5 sa 6 na oras. Mantang solusyon naman ini sa problema sa bulos kan trafiko. Nakipag-uro naman siya kay San Miguel Corporation President Ramon Ang, kasabay si DPWH Regional Director Virgilio Eduarte para sa property procurement. Idinugang pa man ni Ko, dakol ang benefisyong hatod kan mga nakalinyadang proyekto sa Kabicolan na pakikinabangan kan mga Bicolano araw kan pagruso kan mga turista sa kabos na lugar sa reyon. Naon bitan kan kongresista ang ongoing International Cruise Ship Terminal digdi sa Legazpi City na maato din positibong pag-uswag mantang ang budget allocation para sa Samar-Sorsogon Bridge ongoing na ang patrabaho. Mientras tanto, halangkaw ang arestong bilang kan mga aksidente sa tanan sa Kabicolan mantang dakol ang dae nakakasabot kan gustong sabiyon kan pedestrian lane. Sigun kay Fire Senior Superintendent Achilles Santiago, pamayo kan Special Rescue Force kan Bureau of Fire Protection Regional Office na base sa sendang monitoring, sunod-sunod ang nangyayaring aksidente sa tanampo mantang ang iba daiman nagagamit nin pedestrian lane sa pagbalyo. Tinawanin doon ni Santiago na dapat magbalyo sa madiklom na lugar asin naman mismo sa pedestrian lane tanganing makalikay sa anuman na aksidente. Mientras na hinaga ni Santiago sa kabos na tsoper na sunodon ang tamang speed limit sa dalagan kan mga vehikulo asin magtabang sa kampanya na magbaba ang mga insidente nin aksidente sa tinampo. Mientras tanto, piginggan dyan ang gabos na paratubod na magvenerar sa imahen ni Our Lady of Manawag. Sa abisong ipinalawas kan St. Jude Tadeos Parish sa Legazpi City, pwedeng magbisita sa residensya kan pamilya ni ang probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos sa May Imperial Court Subdivision, Legazpi City, ngunyan Aldao, asin aprobitsaran ang pagkakataon na magkapagpahayag ng debosyon sa imahen ni Our Lady of Manawag. Magkakigwaman ng banal na misa dyan na alas 6:30 ng pagkabanggi na mismong panginginutan ni Obispo Bong Bailon, pag-ariba ni Bapang Kapadian kan Legazpi Diocese. Ligtas asin dainin nalugadan sa 8 tripulanteng lunad kan nasulong barko sa pantalan kan Castilla Sorsogon. Kasuudma, uminabotin haros 3 oras bago napalsok ang kalayo sa nakaduong na barko na MV Ken sa pantalan kan Castilla sa Sorsogon. Sa sarong pahayag, sinabi ni Senior Fire Officer 3 Romel Ribua, Fire Marshal kan Castilla Bureau of Fire Protection, alas 11 ni pagkauto kan magpuon ang sulo, mantang alas 3 hapon kan may deklara ng fire out sa panginot na investigasyon. Sa kusina kan barko nagpuon ang kalayo kung saan na pag-araman na suminabog ang LPG na may defective hose line ang pinuunan kan insidente. Dahil na isaraan na main valve kan tangke kan LPG matapos na magluto mantang dahil sa mainit na panahon as in closed area ang lugar nagkaigwan ng pagsabog. Sinabi kan opisyal na nadefisilan sinda sa pagresponde dalan sa distansya kan barko halis sa pantalan kung saan kinakaipuan pang isakay sa speedboat kan Philippine Coast Guard as in Philippine Navy an sa indang mga kagamitan. Iyan ang primerong kaptang kan mga barata.
An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. O mayor no dekat ang kalbi kampo lang ginamahigos ang orago na albayano yan si Adrian Salceda. Taon-taon permi naginibuhan todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso ang tunay na legit. Dako lang tinabangan kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda pag-abakan masa Adrian Salceda. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa Selyado ako. Enertone 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enertone? Oo, bawat kilo Selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, naka-precon na. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. This is ang surf bar, new look na. Bula, puti, ha. Power bula, surf yan. Power puti, surf yan. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan. Power puti, surf yan. Baret ang
surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Pasko na! B-A-S-Co, B-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo spaghetti ko. Nor! Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist. Qualifications: graduate of any 4-year course. Female with good interpersonal and communication skills. With good work ethics and computer proficient. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female. Must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Nagdagdag pa ang bilang kan mga naarestong election-related incidents sa nasyon. Nagkaparangal daw matapos ang barangay as in SK election. Sigun sa Philippine National Police, uminabot na sa 264 ang bilang kan mga violensyang may kinaraman sa amin natapos pa sa ng piralian kung saan 47 digdi validated na election-related incidents. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, ang mga konfirmadong pool-related incident nagresulta sa pagkagadan nin 15 katawo, mantang 43 man ang arestong irido. Sinabi niya pinakadakol ang arestong election-related incidents sa Bangsa Moro, Autonomous Region in Muslim Mindanao na nasa 16, Region 10, 13, 4 sa Cordillera Administrative Region, 3 sa Region 1 as in 8, tigduang kaso sa Kabikolan, pati na Region 7, as in Saro sa Region 4A, as in Region 9. Sa mga insidenteng na arresto, pinakadakol ang shooting o pambabadil na nasa 19, 7 ang aresto na physical injury, 4 ang pangungulog, 3 kidnapping, 2 kaso nin light threat as in fire incident, mantang tigsarong kaso nin grave threat, armed confrontation, robbery with intimidation, as in violation of domicile, indiscriminate firing, as in armed encounter. 114 man ang suspitsyadong election-related incidents, as in 103 man ang non-election-related incidents. Mientras tanto, 92 na mga kandidato sa barangay asin SK election ang ipig-oktaba ang proklamasyon dalan sa sendang mga pendyenteng kaso base sa latest data kan Commission on Election. Katakod gani, ipig-orden kan full body and suspension kan proklamasyon kan 253 na kandidato sa lokal na eleksyon kung saan solomenteng 92 ang nanggana mantang 106 man digdi ang napierde.
Inot na nagpasar ng resolution ang COMELEC nagkaparang aldaw bago pa man gibuon ang barangay as in SK election para sa suspension kan proklamasyon kan mga nanggarana sa eleksyon na naampang sa anuman na petisyon aron kan petition to deny due course, petition para deklarar na nuisance candidate as in petition para sa diskwalifikasyon. Miaras tanto magpapadagos ang kampanya kan Kamara de Representantes kontra sa mga nagtatago asin price manipulator kan produktong pang-agrikultura maski pa nagbaba ng 10 pesos ang kada kilo nin sibulyas. Sigun kay House Committee on Agriculture and Food Vice Chair asin Quezon Province Representative David Suarez, halay sa 140 pesos, nasa 130 pesos sa sana ang kada kilo nin sibulyas. Sinabi ni Suarez, malinaw ang direktiba ni House Speaker Martin Romualdez na suportahan ang kampanya kan administrasyon kontra sa mga smuggler na nagpapaaumento sa presyo kan mga pangenot na barakalon. Sa intanawanin doon na importante ang pagtatarabangan kan ekutibo asin legislatura sa pagbantay sa presyo kan mga barakalon. Ipinahayag ka na Department of Health ang padagos na paglangkaw kan bilang nin mga influenza-like illness sa bilog na nasyon. Inibase man sa monitoring ka nasabing ahensya. Base sa datos kan DOH sa code ka nakaaging bulan o minabot sa 151,375 ang numero o bilang kan mga naarestong biktima. Ini may halangkaw kumpara sa 104,000 na narestong kaso ka nakaaging taon. Itinuro kan DOH ang panganot na dalan kaya iyong burubagong panahon araw kan mga pag-uran asin malipot na panahon. Mantang kaibanan sa mga simptomas ka nasabing helang iyo ang mga minasunod: kalentura, abo, sipon, sore throat, chill, pagkulog din payo asin lawas, siriman ang pagsuka. Bareta hali sa ibang nasyon. Ibinulgar kan Taiwanese Defense Ministry na may nasirip na naman ining presensya ng 43 na Chinese warplane asin 7 naval vessel na naglilimok-limok karani sa isla kan Taiwan sa laog ng 24 oras. Sigun sa Taiwanese military, 37 sa nasabi mga Chinese aircraft ang napabareta na nagbalyo sa median line kan Taiwan Strait sa pagultanan kan China asin Taiwan. Apera digdi in the report man kan Taiwan Defense Ministry na may mga na-monitor man ining sitwasyon kan scrambled jet fighters, dispatch ships asin nag-activate ng land-based missile system. Sinabi pa na ini puro mga standard response na kan Chinese military activities. Iribana na ang pagbalyo kani sa air defense identification zone kan Taiwan alagad bako sa actual airspace kani. Magagarumduman na kan September sinabi man kan Taiwan na mas pinakusog pa kan China ang pigagibo kaning military intimidation ngunya na taon sa paagi nin pagpapalayog nin dagdag na warplanes kani sa palibot kan siya ng isla. Ini may kinaraman sa padagos na paglamar kan China sa parte kan teritoryo kan Taiwan dahil kuta na dalan kunata nagkukondukta ang mga ini kan sa indang regular military drill sa kapalibutan kan nasabing self-ruled island. Sa lado nin Karawat, ibinulgar ni pambansang kamao Manny Pacquiao na pagtatrabaho na ang posibleng rematch ninda ni Floyd Mayweather Jr. Sinabi ni Pacman na nakikipag-uro na ang kampo niya sa kampo ni Mayweather. Kasado naman ang exhibition match ni Pacquiao sa Japan sa Disyembre. Alagad dahil pa siyang kalaban asin naglalaom siya na magtugot si Mayweather. Enot na naglaban ang dating 8th Division Champion Pacman asin undefeated American boxer na si Mayweather na binansagan na Battle for Greatness kan 2015 na ginana ni Mayweather sa paagi ng unanimous decision. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa.
Yung Northeast Monsoon o yung amihan, medyo humina po ito. Hindi po ito naka-apekto sa anumang bahagi ng Pilipinas sa ngayon. At shearline, ito ang nakaka-apekto sa northern and eastern section ng northern Luzon. Dito sa Kapikulan, medyo mainit at maisang na panahon ang ating maranasan hanggang sa susunod na mga araw. Sa maghapon, bahagya maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa hilaga-silangan ng Ihiran na may banayad hanggang sa katamtaman pagkalo ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa Alma Seaboards ng Bicol Region. At wala po tayo sa ngayon, wala tayong minomonitor na sama ng panahon o LPA na maaaring maging bagyo at makaapekto sa Pilipinas hanggang weekend. Mula sa Pag-asa DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ang unyan na Biyernes. First Friday. Sa pag-arakan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT. Siya naman ang Pag-asa. Ako po nagatod kan bareta. Edwin Teralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Masunod na ang napot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7.